Kami tong na tipra sak khamya ongo be sak khamna rogo sak nai jega mai asu kotor jongjak manjak mani yaglo bo nogono klani matongo tamo khlaina mungsa lama khlaina kri haini bogona sak suya ongo ilukoroni the chubasu masano hayungo kuthang tongnani bagoi lachibo lache kiribu kiriya haike ompi nogora amchani jantrana kamiyo tongnai takhuk tomkolai tarcha rumoi sak khamyango nogni thonga klaja nog nokon khajak bo abona karai bo bufa chakra bo haina sak khamyango nogni thonga klaja noga ajimung krini bagoi machia manaya ongoi tongbai kya aboni bagoi no sak chugya ongoi lukoroni thane chubachu masanka tomkolani buma porongni account number 00641201001613 IFC code ICIC 00TS CBL Bank nimung Tripura State Cooperative Bank Limited. Narok tumuk chubana musung tangka o account number chubai mano. Ge jotono fungkaham tini Sunday ni salo oro jaga sing tabuk ompi amsaini jontrona kamio sokpaijak gaur jaga chini dadu khoroksa belaini boys singjak tai rugi klaima ni bising tikhe financially problem ni bising tikhe botini te bas kang kahamke naijagi mayangei nogo klaijak norok nugui tongo ke ang norok no kisa kahamke obno tei funungna muchuknai jotono share khaini muchuknai tahuk te buk sono norok bu nai di थांनाय मास रक अंगानो कयेक मास धरे बरकम हाइकेन नग क्लाइजाक अंगै दंगो रुगि क्लाइजाक ताइ हिमै बुमालिया चले मालिया दिनि बेलाइनो कपाल हामिया काइसे कक थाइनि बिसिंदै साना क्लाइ दंखा दिनि ब साइचुंया बिनि नग ताइ खरकसे बिनि साजलाबो हाइनो म हाइकेन रुगि बेमार बेलाइ हामिया क्लाइजाक ge bono ba ang norokna funungna muchuknai tini sai manya nangui manya tai haksalo hospital kahamke tlangna hingke butlangi manya financial problem ni bisingti khano klaijak tahukte buhuk soni thani chubachu borok bahaino nai tongo tai belai nangui tongo ge hain hai tahukte buhuk norok ornugui tongo sini hain hai tahukte khoroksa thasingjang phunuka chini chusu ke bini besala mokhebano chini tahok uttom koloi bo bahaino belai kedek bemar klaijak bisnawo tai medical treatment ni bagai financial problem ni bisingti khe belai problem angai tongo tabok naikhe bisnawo klaijak kono phana khaimania cholemania kahke obono norok jotono phai nei phemano tai jotono tini or jagao judisi chubasu yak phologoi ya phalaiman khangke belaikhana hamnai tini nai khangke bo kok sanane engthung sanane engthung bebak no belai problem bisnaw klaijak busuk mas rokong khana kisa engke norok khanai tongor jagao total 8 mas rok dore bom haikan bisna klaijak ngi tongo gangke belai no nai khangke tini sing support tai chubasu nangai tongo chini borok rokno bising teikhe ke faidi jotono palkhe yak phologoi chuba layano tai chuba mun bagai na rokna ang request khayo jara o video nai tonai rokno bahaino ke tahuk te buhuk na rokno goi tongo tabuk je norok ne beskango tongnai bo hangke chini nana klayo ke bo nungkha tini or jagao je tasing rugi klai tongnai chini dadu ni bini bokhe bihik ke bini khukti bu norok thaisa thaini kok khnai nai di botam sanamuchung kahke nana puilang no sungnamu sumake busuk gedekeng khaborok rugi klai mane busuk gedekeng kha 2 mas songkha khorok sakhe to 2 mas dadu ke tongke tabuk mama ke busuk ngi tongha 6 mas acha kahke ang ta ke sungnamu chungman ke norok hospital logot langi je naikha telangani jibi wori phari jakha bufano engka bufano jibi ri phari mane rangkrei besalasi jibi hospital angklai ang sebana telang kurpai nai
Anghainai langi mayanai nogo tubuh baikya. Getabuk je besala no bu nogo no nugu ke oboke tamne bagai nogo matu bukha. Jibini burau refaribu jengoro senamai malaya. Mane fataro kubun alka fatar hospital lang di nuta bayre wo. Gangke tini o kami ni bumung tai je nuk ni nok phang ni bumung ro kisa saka hamnai para. Jini para angklai jontorna para. Enggak nok phang ni enggak ba bukan enggak ba gupinat koloi ta. Ke besala ni mungke. Besala ni enggak utum koloi. Ke ni ni ke? Ani kelas suputi koloi. Acha. Gangke tabuk kunu norok tamo sanamucuk lukurok no. Jengda. Jengkrai juwaso sam kata ta kurau bukurau noi. Jeng gerang pusha bukurika kusu kurika. Para ni berau si janda kangai cari tensu kamla bunuh kari malaya. Engkau berau si mairong bu kangai cari pai jasu kusu kelai maya jengba. Besai bu yang hamjeng ni burugi ani burugi engkau baseng kunu si kelai lai malai lai ya. Dong ke belakena hambai ke